Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир ӗнтӗ паян хӑнара Чӑваш халӑх поэчӗ патӗнче Валерий Владимирович Туркай. Вӑл ӗнтӗ халӑхшӑн республикӑра та, Раҫҫей шайӗнче те паллӑ ҫын. Ӑна пӗлмен, илтмен чӑваш ҫуккӑ пулин те ҫак ҫӗр ҫинче. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишши фондӗн пуҫлӑхӗ. Халь ӗнтӗ эпир ҫак фондра умӗнче пӳлӗмӗнче ларатпӑр. Пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш хут. Юлашки ан пултӑр. Ҫапла. Валерий Владимирович, вот ӗнтӗ халь нумай пулмасть пирӗн халӑх икӗ ӗнтӗ, калӑпӑр, уяв турӗ тейӗпӗр. Пӗрне пысӑк уявпа турӗҫ ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци конгресӗ 20 ҫул тултарчӗ. Теприне икӗ ҫул каялла ӗнтӗ 20 ҫулах тултарчӗ. Чӑваш патшалӑх суверенитет ҫинчен калакан деклараци йышӑнни ӗнтӗ халь 22 ҫул пулас ҫак кунсенче пулчӗ. Вот аса ҫав ҫулсене калӑпӑр, 20 ҫул каялла. Мӗнле хӑватпа эпир, мӗнле ӗмӗтпе тунӑ ҫав япаласен декларацине те, конгресне те тата паянхи пурнӑҫ мӗнле? Аса илмелли паллах питӗ нумай. Питӗ нумай аса илмелли. Вот ҫав 20 ҫул каялла мӗн пулса иртнине эп хама ҫавӑнта мӗнле тытнине аса илсессӗн, пӗрремӗшӗ, мана намӑс мар. Намӑс мар хам умра, намӑс мар тӑвансен умӗнче, намӑс мар халӑх умӗнче. Ман шутпа эпир пӗтӗмпе тенӗ пекех тӗрӗс тунӑ ун чухне. Яланах пӗтӗмпех тӗрӗс тума ҫук, ун пекки пулмасть пурнӑҫра. Анчах та вот май пур таран тӗрӗсрех тума пулать, май пур таран тӗрӗс мартарах тума пулать. Эпир чӑннипех те ун чухне чӑваш халӑхӗн саккунлӑ интересӗсене хӳтӗлес тесе хамӑртан килнине пӗтӗмпех турӑмӑр. Вӑй хӑватӑмӑр ҫитнӗ таран паллах. Ку вӑл, паллах, Чӑваш аталанӑвӗн партине туса хуни. Ӑна пӗр ҫын туса хуман, ӑна ик ҫын туса хуман, ӑна йышпа тунӑ эпир. Эс астӑватӑн пулсассӑн, эс ертсе пыракан чӑваш комсомолӗн обкомӗ мана Ҫеҫпӗл Мишши премине пама йышӑнсассӑн вӑл укҫине пӗтӗмпех юлашки пустаранччен Чӑваш аталанӑвӗн партине патӑм. Регистраци тума та чупса ҫӳретчӗ Паллах, унта. Хутне астӑватӑп. Паллах, паллах. Чупнӑ, тӑрӑшнӑ. Кайран, паллах, унта хӑшӗ-пӗрисем кӑтартма хӑтланчӗҫ. Эп тунӑ партине, эпӗ Чӑваш аталанӑвӗн партийӗ тесе. Ун пек мар. Йышпа ӗҫленӗ эпир яланах. Ниме йӑлине тытса пырса. Ку вӑл, паллах, маттур, чӑнах та халӑхшӑн ҫунакан ҫынсем чӑваш парламентне суйланма пултарни чи малтанах Атнер Петрович Хусанкая асӑнас пулать. Вӑл вӑхӑтра Атнер Петрович Хусанкай вӑл пирӗншӗн ялав пулнӑ. Вӑл нимрен хӑрамасӑр, нимрен шикленмесӗр чӑвашлӑхӑн ялавне хӑйӗн аллине тытрӗ. Тата ытти ҫынсем те унта ун чухне суйланайрӗҫ чӑваш парламентне. Ку ҫӗнтерӳ пулчӗ, вӗсем уҫҫӑн калама пултарчӗҫ. Унта ҫав вӑхӑтрах вот паллах яланах чӑваш парламентӗнче чӑвашсем нумайрах. Анчах та чӗнмеҫҫӗ ведь. Ҫӑварӗсене шыв сыпса лараҫҫӗ. Ятран калама пултарать вӗсене. Атнер тата Атнер ҫумӗнчи депутатсем, вӗсем шӑпах халӑха хӳтӗлекенсем пулчӗҫ чӑваш парламентӗнче. Кунсӑр пуҫне илсессӗн пысӑк ҫӗнтерӳ пулчӗ вӑл Чӑваш автономиллӗ советлӑ социализмлӑ республикин ятне пӑрахӑҫлани. Эпир правительство ҫурчӗ умӗнче выҫӑ ларнӑ чухне ыйтнӑччӗ, тӳрех Чӑваш Республики туса хума ыйтнӑччӗ эпир. Итлемерӗҫ пире ун чухне тӳре-шарасем. Автономиллӗ сӑмаха кӑларса пӑрахрӗҫ те хӑварчӗҫ Чӑваш Советлӑ Социализмлӑ Республики, ЧССР. Ҫав компромисс, ухмахла компромисс, вӑл хакла ларчӗ. Халӑхшӑн, республикӑшӑн вӑл, эп пӗлместӗп укҫа ҫине куҫарсан, мӗн чухлӗ унта пичет улӑштарма тиврӗ, штамп улӑштарма тиврӗ, вывеска улӑштарма тиврӗ тата ытти те. Вот. Ну, ҫапах та вӑл ҫӗнтерӳ тесе шутлатӑп эпӗ. Суверенитета илес пулсассӑн. Пӗринчен вот тӳррӗн каласассӑн вӑл хӑйне кура мода пулчӗ. Ӑна ахальтен мар каларӗҫ суверенитетсен парачӗ тесе. Вӑл чӑнах, вот Тутарстан йышӑнчӗ, Пушкӑртстан йышӑнчӗ, марисем калаҫҫӗ, эпир мӗнрен кая, якутсем калаҫҫӗ, эпир мӗнрен кая, чӑвашсем калаҫҫӗ. Унтан Мускавра, Кремльте шутласа илчӗҫ пулмалла, тутарсене, пушкӑртсен суверенитетне нейтрализацилес тесе пурне те вӑйпа пама пуҫларӗҫ вӑл суверенитет текеннине. Унта хӑйне кура шахмат вӑййи пулчӗ вӑл. Пулнӑ паллах вӑхӑт. Чӑнах та пӗр вӑхӑтра эп тӳррӗн калатӑп, мана Раҫҫей Федерацийӗ федераци пулма пӑрахассӑн та туйӑнатчӗ пӗр вӑхӑтра. Эп шутлаттӑмччӗ, конфедераци пулса тӑрать пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн Тутарстан чӑнласах хӑйне никама пӑхӑнман патшалӑх пек тытма пуҫларӗ те-ха. Хӑйсен укҫан укҫине туманни ҫеҫ юлчӗ. Пушкӑртстан та ҫав ҫулпа утрӗ. Эпир пӗлмен ун чухне мӗн пулса пӗтессе. Пӗлмен, ӑна тӳррӗн калас пулать. Тепӗр енчен вӑл ҫапах та ҫав суверенитет ҫинчен калакан декларацине йышӑнни вӑл пирӗн наци туйӑмне вӑл ҫирӗплетме, ҫӗкленме пулӑшрӗ вӑл, ӑна та йышӑнмалла. Тепӗр ҫитӗнӳ ман шутпа ҫав 20 ҫулхи, 22 ҫулхи вӑхӑтсене аса илсессӗн правительство ҫурчӗ умӗнче выҫӑ ларни. Ун пекки халиччен пулман, вӑл пӗрремӗш хут пулчӗ вӑл. Ӑна чи малтанах тӗп паттӑрӗсем вӗсем иккӗн, вӗсем вӑл Василий Дворников тата Петр Семенов. Ҫемен Петӗрӗ те пӗр-пӗрне урӑхла каласассӑн вӗсем шутласа кӑларнӑ вӑл япалана, вӑл выҫӑ тытассине выҫӑ тытса политика акцине ирттересси. Эпӗ ӑна кайран пӗлтӗм, ҫак маттур ачасем ҫакӑн пек тӗллев тытнине кайран пӗлтӗм. Вара шутласа илтӗм эпӗ. Эп калап, эп ҫыратӑп, эп кӑшкӑратӑп чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ тесе эп Хусанкайӑн эпир пулнӑ пур пулатпӑр сӑввине калатӑп, Хусанкайӑн Элкере сӑввине калатӑп. Кунта чӑваш ачисем икӗ ҫамрӑк ача выҫӑ ларма тухаҫҫӗ правительство ҫурчӗ айне, умне. Эпӗ, эпӗ мӗн, вот ҫавна пула эпӗ те вӗсен ҫумне хутшӑнтӑм. Мӗнле пулнӑ, эп ҫавӑн пек калатӑп. Вӑл та пысӑк ҫӗнтерӳ пулнӑ вӑл вӑхӑтшӑн. Ну, чи пахи, эпир ун чухне правительство ҫурчӗ умӗнче провокаторсем пек выҫӑ лармарӑмӑр. Пирӗн провокаци тӑвас тӗллев пулман. Эпир таса чунсемпе ларнӑ унта, таса чунсемпе ларнӑ, таса тӗллевсемпе. Эпир вӑрҫӑ кӑларма чӗнмен, эпир вырӑссене Чӑваш Енрен хӑваласа яма йыхӑрман. Эпир гапонсем пулман, эпир таса чунпа ларнӑ. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑ та пулмарӗ, харкашу та пулмарӗ. Унта пынӑччӗ, паллах, унта ҫӗрле вырӑс ачисем, Петя Крисанов унта тата ыттисем те Улатӑр ачисем пынӑччӗ. Ахӑртне тен янӑ, тен ыйтнӑ вӗсене унта, тӗрӗслесе пӑхӑр-ха, чӑваш чӗпписен нервисене мӗнле унта вӗсем. Вот, анчах та калаҫса илтӗмӗр. Нимле харкашу та пулмарӗ. Вырӑс ачисем пире ӑнланчӗҫ ун чухне. Урӑхла каласассӑн тӗлӗнмелле вӑхӑт пулчӗ вӑл. 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗ, 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗ Чӑваш Еншӗн, чӑваш халӑхӗшӗн. Кӑҫалхи август вӗҫӗнче Шупашкарта Айдакпа тӗл пултӑмӑр. Аркадий Павлович Айдак, вӑл чӑваш улӑпӗ, вӑл тӗлӗнмелле хӑватлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ чӑваш ҫынни вӑл. Ун пекки ман шутпа урӑх тӗнчере те ҫук вӑл, уникум хӑйне кура. Айдак Аркадий Павлович аса илчӗ ҫав вӑхӑтсене. Валерий Владимирович тет, мӗнле вӑйлӑччӗ эпир ун чухне тет, чӑвашсем тет. Халь те тет, ҫавӑн пек ун чухнехи пек 10-15 вӑйлӑ чӑваш пулсассӑн тет, эпир ведь паян та тем те тума пултаратпӑр, паян та нумай улӑштарма пултаратпӑр чӑваш пурнӑҫне терӗ вӑл. Паллах, кайран пурнӑҫ улшӑнчӗ, самана улшӑнчӗ. Ельцин кайрӗ, Ельцин ытти-хыттисӗр пуҫне ӳсӗрле оркестр умӗнче дирижер пек хӑлаҫланса тӑнисемсӗр пуҫне, ытти-хыттисӗр пуҫне ман шутпа вӑл юлать ҫав сӑмах ҫаврӑшӗпе. Берите суверенитета столько, сколько можете проглотить. Ӑна Пӑсса калаҫҫӗ, тӗрӗссипе вӑл ҫавӑн пек каланӑччӗ. Проглотить тесе каланӑччӗ вӑл. Халӗ сколько можете темскерте калаҫҫӗ, ҫемҫетсе калаҫҫӗ. Ну, вӑл тӗлӗнмелле вӗт-ха. Ҫӗршыв президенчӗ хӑй ыйтать, хӑй хушать. Пайлӑр ҫӗршыва, ваклӑр ҫӗршыва, мӗнле пурӑнас тетӗр, ҫавӑн пек пурӑнӑр тесе. А пирӗн мӗн тумалла пулнӑ? Паллах, тӗллев тытрӑмӑр, никама пӑхӑнман Чӑваш Ен тӑвас тесе. Анчах та он вӑхӑт кӑтартса пачӗ. Диалектика вӑл диалектика. Раҫҫей пайланаймасть. Раҫҫей пайланни никама та ним лайӑххи, ним лайӑххи те памасть. Кӑна Чечня вӑрҫи те кӑтартса пачӗ. Ну вот мӗн пулатчӗ? Ну, уйрӑлса тухатчӗ Чечня. Малалла мӗскер? Кам пӗлет? Мӗн пулатчӗ? Уйрӑмах эпир Тутарстан, Пушкӑртстан, Чӑваш Ен, Мари Эл, Раҫҫей варринче пурӑнакансем, пурӑнакан республикӑсем ӑҫта эпир? Ну, уйрӑлаттӑмӑрччӗ. Унта вӗт-ха енчен те чӑн-чӑн никама пӑхӑнман патшалӑх пулса тӑрас тесессӗн валюта хӑвӑрӑн пулмалла. Ну, шутласа кӑлараттӑмӑрччӗ. Тенкӗ, пӗр тенкӗ, ҫӗр тенкӗ. Вара унпа ӑҫта каяттӑмӑрччӗ эпир. Урӑхла каласассӑн абсурд. Вот мӗн пулнӑ пӗтӗмпех тӗрӗс пулнӑ тесе каласшӑн эпӗ. Е пӗтӗмпе тенӗ пекех тӗрӗс пулнӑ. Кайран вӑл Путин килчӗ. Путин тӳрремӗнех гайкӑсене хытарма пуҫларӗ. Федераци округӗсем туса хучӗ унта. Федераци инспекторӗсем те ҫирӗплетрӗ вӑл унта. Тата ытти те, тата ытти те урӑхла каласассӑн Ельцинпа танлаштарсассӑн пач урӑх шалти политика тытса пыма пуҫларӗ Путин. Килӗшет-и ку, килӗшмест-и, вӑл урӑх япала. Анчах та Путин хӑйӗн ӗҫне турӗ. Вӑл Раҫҫее саланса кайма памарӗ. Ун пирки, кун пирки вӑл йӗрке турӗ ҫӗршывра. Паллах, пире тивӗҫтермест ку йӗрке. Тивӗҫтерме пултараймасть хальлӗхе. Халӑх кӗтет ҫапах та урӑхларах йӗрке пуласса. Чи пахи Раҫҫей Раҫҫейӗн тӗнчери позицине ҫирӗплетрӗ Путин. Ӑна йышӑнас пулать. Мӗнле калас, пулни тахҫанах пулнӑ, пулни тин ҫеҫ пулнӑ. Пӗр енчен чӑнах та вӑл нумай, 20-22 ҫул, тепӗр енчен вӑл 22 кун пек кӑна. Вӑл ларать кунта, вӑл кунта, вӑл кунта, вӑл, вӑл ӑна манас тесен те манма ҫукка. Кайран мӗн пулчӗ? Эс мӗнле ыйту парассине пӗлсех халь тӳрех хуравлатӑп. Кайран пулчӗ чӑваш халӑхне пачах та чыс туман, чӑваш халӑхне ҫӗнелме, улшӑнма, вӑйланма, ҫӗкленме пулӑшман самана пуҫланчӗ. Вот эп чӑнах та аптӑратӑп чӑвашсенчен. Тепӗр чӑнах та питӗ хӑравҫӑ ҫынсем чӑвашсем. Е эпир питӗ ӑслӑ ҫынсем чӑвашсем. Каламаллине те каламастпӑр. Ялан такам каласса кӗтетпӗр. Вӑл калатӑр, вӑл калатӑр, эп чӗнем мар-ха. Э, вот ҫав пек пурӑнатпӑр. Пӗри чӗнмест, тепри чӗнмест. Вара сурӑх кӗтӗвӗ пек пулса тӑратпӑр. Сурӑхсем чӗнмеҫҫӗ ведь. Курӑк ҫиеҫҫӗ те, кӑштах сас параҫҫӗ те, каллех курӑк ҫиеҫҫӗ. Эпир те ҫав пек. Вӑхӑт ҫитнӗ хак памашкӑн Николай Васильевич Федоровӑн саманине хак пама. Мӗн ырри турӗ вӑл халӑхшӑн, мӗн ырри маррине турӗ вӑл, вӑхӑт ҫитнӗ. Ку вӑл пӗлтермест вӑл президент пулма пӑрахнӑ та, Чӑваш Ен ертӳҫи пулма пӑрахнӑ та, халь ӗнтӗ ӑна тем тума та юрать тенине. Ҫук! Пире аналитиксем кирлӗ. Пирӗн пӗтӗмпех хаклас пулать. Лайӑххине лайӑх темелле, начаррине начар темелле. Эп каласшӑн мар Федор фрончӗ пӗтӗмпех начар пулнӑ тесе. Уйрӑмах малтанхи тапхӑрта. Вӑл нумай турӑ, вӑл Чӑваш Ен, чӑваш халӑхӗн сумне, хисепне ҫӗклес тӗлӗшпе ӑна вӑл тӗллев тытсах турӑ вӑл ӗҫе вӑл. Анчах та вӑл иртнӗҫемӗн пӗтӗм халӑх курма пуҫларӗ-ҫке-ха. Халӑхран пӑрӑнса кайрӗ, халӑхран уйрӑлса кайрӗ. Халӑха вӑл пуҫпа мар, мӗнпе шутлатӑр каларӗ Тем те каларӗ. Унран тасалса пӗтеймест вӑл нихҫан та. Тӗттӗм халӑх, ухмах халӑх тенисене ведь ӑна ведь халӑх нихҫан та манмасть. Вӑл чӑваш халӑхӗ ведь вӑл Олег Цыпленков мар, вӑл Валерий Тургай мар, вӑл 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 халӑх, унта миллион ҫын. Ну вот ҫав вӑхӑтра, Валерий, сана чарсах калап пуль-ха эпӗ Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫлетӗп, Атнер Петрович Хусанкайпа. Вот ҫавӑн пек каланӑ хыҫҫӑн Чӑваш наци конгресӗ ятарлӑ ҫырупа тухрӗ халӑх патне. Унта эпир хак патӑмӑр ҫак Вариант унӑн пулсан чисто мухтав. Ун чухне вара ҫавӑн чухне те конгреспа президент хирӗҫсе харкашса карӑмӑр та пире икӗ ҫул хушши пӗр пустав укҫа памасӑрах ӗҫлерӗмӗр. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Унта харкашасси малтанах пуҫланӑччӗ. Тӗрӗссипе Ҫав чухне ӗнтӗ уже уҫҫӑн Атнер Петрович Хусанкай каларӗ, ку вӑл терӗ ҫак сӑмахсене Чӑваш Республики президенчӗ калама тивӗҫлӗ мар тесе Мана илес пулсассӑн эс астӑватӑн, 95-мӗш ҫулта филармони ҫуртӗнче ЧНК иккӗмӗш аслӑ пухӑвӗ вӑхӑтӗнче эп ӑна каснӑ чӗлӗпе танлаштартӑм. Эп ҫавӑн пекех каларӑм, вот пирӗн инкек республикӑна ертсе пырать, халӑха ӑнланман, халӑха хакламан ҫын каснӑ чӗлӗ тесе эпна каларӑм. Вӑл ман таҫта статья та пур, вӑл пичетленнӗ эпӗ. Вӑл ман шутпа Николай Васильевич Федоровӑн тапхӑрӗ пирӗн общество, политика, культура пурнӑҫне илсессӗн чӑваш халӑхшӑн те инкек пулчӗ. Николай Васильевич Федоровшӑн хӑйӗншӗн те инкек пулчӗ. Тӗлмелле. Тӗлӗнмелле вот. Кӑна вот эпир каламастпӑр, анчах та хӑҫан та пулсассӑн камӑн та пулсан каламалла. Пӗрремӗшӗ, мӗнле девизпа килчӗ вӑл влаҫа? Я буду выжигать каленым железом чувашский национализм. Паллах, савӑнчӗҫ вырӑс шовинисчӗсем ун пек лозунгшӑн. Паллах, савӑнчӗҫ, калӑпӑр, ытти халӑх ҫыннисем чӑваша ӑнланманнисем, хакламаннисем. Ах, килчӗ антихусанкай. Сасӑлатпӑр. Тата ытти те. Анчах та ӑҫта вӑл чӑваш национализмӗ? Тӑванӑмсем, ӑҫта шырамалла ӑна? Вот халях хунар чӗрке. Кирлӗ вӗсем, кирлӗ, кӑштавсем. Хунар чӗркетӗп, халях урама тухатӑп кӑнтӑрла. Тупса пар мана тархансене националист темеҫҫӗ, шизофрениксен валли вырӑнӗ пур, вӑл улттӑмӗш палата. А вӑл ҫав лозунгпа килсе вулаҫа. Вара пуҫларӗ ӗҫлемешкӗн, хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫа кӗртмешкӗн. Конгреса пӗтерсе хучӗ тӗрӗссипе илсессӗн, вӑл Николай Васильевич совеҫӗ ҫинче, эпӗ хӑйне куҫӑн калама пултаратӑп. Тата хӑрушӑ преступлени вӑл Чӑваш наукӑпа ӳнер академине хупни. Вӑл, вӑл, вӑл преступлени, ӑна, ӑна нихҫан та уншӑн каҫару пулмасть. Маттур чӑвашсем, пирӗн ӑсчахсем хӑйсен ӗҫӗсене пӑрахса, тӗпчев ӗҫӗсене пӑрахса, студентсемпе ӗҫлес ӗҫӗсене пӑрахса туса хучӗҫ чӑваш наука тата ӳнер академине. Эпир панӑччӗ вӑл академин, туса хунӑччӗ вӑл академин хисеплӗ членӗсене Леон Робеле, Питер Франца, пӗри француз, тепри акӑлчан. Атнер Хусанкай калаҫнӑ халь академин хисеплӗ членӗсем пур, академи хӑй ҫук. Намӑс ведь, инкек ведь. Николай Васильевич Федоров ӑхӑнчӗ, Ялав журнал хупӑнчӗ. Кунтан та вӑл нихҫан та ман шутпа тасалаймасть. Ҫынсем, кӳршӗсем ҫӗнӗ журналсем уҫаҫҫӗ. Эпир 80 ҫул тухса тӑнӑ журнала пӗтертӗмӗр. Писательсен союзне илес пулсассӑн, сакӑр ҫул ытла ертсе пытӑм писательсен союзне, мӗн чухлӗ кӑшкӑртӑм, тархасшӑн йӗрке тӑвар-ха тесе. Ниҫта та ҫуккӑ темиҫе писательсен союзӗ. Тутарсен ҫуккӑ, пушкӑртсен ҫуккӑ, марисен ҫуккӑ, Дагестанӑн ҫуккӑ. Пирӗн ҫеҫ виҫӗ писательсен союзӗ. Ҫук, никам та итлемерӗ. Ун пек ҫеҫ мар, пушшех хавхалантарса тӑчӗҫ. Ҫапӑҫӑр чӑваш писателӗсем пӗр-пӗринпе. Пӗтерӗр пӗр-пӗрне, таптӑр, култарӑр тӗнчене хӑвӑртан. Художниксен союзӗ иккӗ, каллех ниме те кирлӗ мар япала вӑл. Ну, пуринчен ытла ман ҫапах та. Чун ыратать Чӑваш наци конгресӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн кӑна халӑхӑн пӗлмелле, вӑл конгреса пуҫарса яраканнисем тӗпрен илсессӗн пулнӑ. Станьял Виталий Петрович, Атнер Петрович Хусанкай, Валерий Тургай, Олег Цыпленков, Николай Егорович Лукиянов тата ыттисем те, тата ыттисем те. Тепӗр хут калатӑп, конгреса пӗр ҫын йӗркелемен. Ӑна маттур, вӑйлӑ, хастар чӑвашсен вӑйлӑ, сумлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Сӑмах май каласассӑн, республика влаҫӗ пулӑшнипе кӑна та йышӑнас пулать. Ман пӗтӗм документсен копийӗсем пур. Кунта Кубаревра та пирӗн ку тӗлӗшпе ырӑ сӑмахпа асӑнас пулать. Патшалӑх Канашне те ун чухне мӗнче Патшалӑх Канашӗ марччӗ ун чухне Верховный Совет текенниччӗ, Аслӑ Канаш. Влаҫпа ун чухне эпир килӗштерсе ӗҫленӗ. Килӗштерсе ӗҫленӗ вӑл вӑхӑтра. Конгресс чӑнах та питӗ хӑватлӑччӗ вӗт малтанхи вӑхӑтра. Чӑнах та, вот тӗрӗссипе илсессӗн чӑваша юратманнисем, уҫҫӑнах чӑваша курайманнисем сехӗрленме пуҫланӑччӗ, хӑрама пуҫланӑччӗ. Кӑна та тӳррӗн калас пулать. Хӑшӗ-пӗрисем калатчӗҫ, а пирӗн ӑҫта каймалла вара, эсир пире ӑҫта хӑваласа яратӑр? Мӗншӗн тесессӗн Эстонирен хӑвалаҫҫӗ вырӑссене, Латвирен хӑвалаҫҫӗ вырӑссене, Тутарстанран хӑвалаҫҫӗ, Пушкӑртстанран хӑвалаҫҫӗ. Пулса тухать, эпир те хӑвалатпӑр. Эпир хӑваламан никама та. Эпир хӑваламан никаман та, никамран та. Каллех калатӑп, эпир пӗр япалана ҫеҫ ыйтнӑ. Пӗрле пурӑнатпӑр, тӑванӑмӑрсем. Анчах та пире те хисеплӗр-ха. Говорить те на человеческом языке тесе ан калӑр-ха тархасшӑн пире хамӑр килте. Э? Ҫавна ҫеҫ ыйтнӑ эпир. Тархасшӑн пӗртан пултӑр Чӑваш Енре чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи ҫавна ҫеҫ ыйтнӑ эпир. Ӑнланакансем ӑнланаҫҫӗ, ӑнланманнисем ҫав пекех юлчӗҫ пулмалла. Пулнӑ, тем те пулнӑ. Эп ҫакна каласа хӑварасшӑн. Пӗрремӗш аслӑ пуху, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫул, октябрӗн миҫемӗш саккӑр тӑххӑрччӗ пулмалла. Филармонинчен тухрӑмӑр, пуху вӗҫленчӗ, пуху президентне Атнер Петрович Хусанкая сасӑ суйларӑмӑр. Сӑн ӳкерме тухрӑмӑр филармони умне. Вӑл фото пур, вӑл халӗ истори ӗнтӗ вӑл. Еврей ачи Борис Гордон, эпир унпа нумайранпа пӗр-пӗрне пӗлетпӗр, питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ ача, университет пӗтернӗскер, мана каларӗ, Валер, тет, эп тет, ҫакӑн пек пухура Хусанта тутарсем патӗнче пултӑм, тет. Халь сирӗнне эп хутшӑнтӑм, тет. Эс пӗлетне, тет, вот эп нихҫан та манмастӑп ун сӑмахӗсене. Сирӗн пухӑвӑр, тет. Урӑхла каласассӑн, Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш аслӑ пухӑвӗ тутарсеннипе танлаштарсассӑн, тет, нумай чаплӑрах иртрӗ, тет. Вырӑсла вӑл каларӗ, на целую голову выше терӗ. Ҫав пек пулнӑ, ӑна ниҫта та каяймастӑн. Кайран каллех вот мӗн пуласси пулчӗ, тӑхӑрӑн пиллӗкмӗш ҫул Атнер Петрович Хусанкайпа эпир пӗр-пӗрне ӑнланмарӑмӑр. Вот халь ак ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫапах та ун ҫӳҫ те шӑралма пуҫларӗ манӑн. Эп халь йышӑнма хатӗр, вот пӗтӗм халӑх умӗнче. Ахӑртне эп ытлашши хӗрсе кайрӑм пулмалла вӑл вӑхӑтра. Ытлашши татӑклӑ ультиматум лартрӑм пулмалла е эпӗ, е Хусанкай тесе. Килӗшеп кунпа. Эпӗ халь йышӑнмашкӑн хатӗр, вот кая юлсан ӑс кӗрет тенӗ пек. Мӗн пуласси пулчӗ. Эп кайрӑм конгресран. Тӑхӑрӑн ҫиччӗмӗш ҫулта конгресс пуҫлӑхне кӗтмен ҫӗртен кӑна та уҫҫӑн каламалла халӑх шутламан кӗтмен туман ҫӗртен кӗрсе ларчӗ Архипов Геннадий Николаевич. Эпир унпа пӗрле вӗреннӗ, эп ҫитмӗл саккӑрмӗш ҫултанпа пӗлетӗп. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Бригантина стройотряд командирӗ пулнӑччӗ. Эпир Елчӗк районӗнче ӗҫленӗ. Эп комиссар пулнӑ вӑл отрядӑн. Урӑхла каласассӑн пӗлетӗп, лайӑх пӗлетӗп. Депутата суйланчӗ вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхран. Пире ҫак тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ҫулхи конгресӑн виҫҫӗмӗш аслӑ пухӑвӗ умӗн пухрӗҫ шурӑ ҫуртра кунта. Ҫавӑнта Архипов каларӗ, эп килӗшместӗп ЧНК президенчӗ пулма тесе. Пысӑк пуҫлӑхсен умӗнче каларӗ вӑл. Сасартӑк, сасартӑк Атнер Хусанкай. Вырӑсла каласассӑн самоотвод илет. Илтерчӗҫ. Ӑна эп пӗлместӗп, унта мӗн пулса иртнине. Эс мана каласа патӑн, эп нумай япалана ӑнлантӑм. Эс каласа панӑ хыҫҫӑн халӑх питех те пӗлсе кайман Геннадий Никандрович, халӑх питех те пӗлсе кайман Геннадий Николаевич Архипов пулса тӑчӗ ЧНК ертӳҫи. Ну, патша пуканне йышӑнма пулать, ертӳҫӗ пуканне йышӑнма пулать. Анчах та анчах та малалла мӗн? Ман шутпа, ҫавӑн чухне 97 ҫулта Архипов, Геннадий Архипова ЧНК президентне суйлани вӑл ЧНКшӑн ҫав тери тӗрӗс мар утӑм пулчӗ. Вӑл тӗрӗссипе илсессӗн Чӑваш наци конгресне пӗтессин ҫулӗпе уттарма пуҫлани пулчӗ. Вӑхӑт кӑтартса пачӗ, 15 ҫул ларчӗ, ларать, ҫаплах ларать-ха Архипов ЧНК пуҫлӑхӗнче. Хисепӗ те ҫуккӑ, сумӗ те ҫуккӑ, ЧНК пуҫлӑхӗн те, Чӑваш наци конгресӗн хӑйӗн те. Ҫакӑн пек кӑна пулмалла-и Чӑваш наци конгресӗ? Ҫак шайра кӑна пулмалла-и Чӑваш наци конгресӗ? Пӗтӗм халӑхпа 92-мӗш ҫулта йӗркеленӗскер кун пек кӑна пулмалла мар. Кунта, паллах, Архипова ҫеҫ айӑплани те тӗрӗс мар. Мӗн вӑл? Ӑна лартса хунӑ та ларать вӑл. Вӑл тата 15 ҫулта ларма пултарать, 45 ҫулта ларма пултарать. Влаҫа юратать ача, йӑпӑлтатнине юратать. Кӑна кӑк иртнӗ шӑматкунхи уяв та питӗ лайӑх кӑтартса пачӗ. Йӑл-йӑл ҫиҫсе кӑна тӑрать, йӑпӑлтатаҫҫӗ те. Ахӑртне ЧНК пурри ӑна тивӗҫтерет пулмалла. ЧНК паян мӗн шайра пулни тивӗҫтерет пулмалла. Сӑмах май каласассӑн эп телекуравҫӑсене ЧНКна пыма чӑн ЧНКна пымашкӑн панӑ йыхрав хутне кӑтартасшӑн, кӑна курмалла. Курсамӑр тархасшӑн. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ак, вырӑсла ҫырнӑ. Пирӗн чӑваш чӗлхи ҫук вӗт-ха. Чӑваш чӗлхи ҫук. Чӑваш Енре уйрӑмах Архипов валли. Чап та вырӑсла ҫырнӑ. Вырӑсла, тархасшӑн. Кунта йыхрав приглашени тенӗ. Ак Архипов алӑ пуснӑ, ак пичет, ак тепӗр экземпляр. Кӑна мана Валерий Тургая панӑ, кӑна ман мӑшӑра Ольга Тургая панӑ. Ольга Тургай ҫапах та Чӑваш радионче шеф-редактор, ҫавна журналисчӗ пулмалла. Кӑна ксерокопи кӑларса панӑ. Ак, пӑхӑр. Намӑс-и? Ак вӑл. Архиповӑн ӗҫӗ, ҫакӑ вӑл. Кун пек хутпа ӑҫта каймалла? Мухтанса мар, ак, кӑтартатӑп. Эпир ак кун пек йыхрав хучӗсем тӑватпӑр. Кӑҫал эпир ирттертӗмӗр Ҫеҫпӗл Мишши вилнӗренпе 90 ҫул ҫитнине халалласа Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсен форумне эпир ирттертӗмӗр. Акӑ вӑл тепӗр йышши йыхрав хучӗ. Намӑс, паллах намӑс. Анчах та тепӗр хут калатӑп. ЧНК паян ҫак шайра ҫеҫ. Пулнӑшӑн, ҫак намӑса курнӑшӑн Архипов ҫеҫ айӑплӑ мар. Кунта пурсӑмӑр та эпир айӑплӑ тӑрӑссипе илсессӗн чӑваш интеллигенци, общественность пирӗн, эп те айӑплӑ. Чӗнместпӗр. Пур-и? Конгресс пур. Ӗҫленӗ пек тӑвать-и? Тӑвать. Критиклесе калӑпӑр статья ҫырсассӑн та каллех пичетлемеҫҫӗ ниҫта та. Юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн Хыпар хаҫат редакторне, редакторӗнче ларать каллех Архиповӑн тусӗ пӗр курсра вӗреннӗ Леонтьев Алексей Петрович. Хыпар хаҫатӑн тиражӗ паян 3000 те ҫук, тӗрӗссипе илсессӗн. Вӑл унта кӑтартать, 7000 ытлашши тата ытти те. Анчах та редакцинче ӗҫлекенсем хӑйсем пӗлеҫ. 3000 те ҫуккӑ. Подпискӑпа. Хыпар хаҫатӑн тиражӗ. Ку мӗне пӗлтерет? Хӑш-пӗр район хаҫачӗсен тиражӗ пысӑкрах. Тутарстанра Сувар хаҫат тухса тӑрать, Тутарстан чӑвашӗсен. Унӑн тиражӗ ултӑ пине яхӑть. Алло. Здравствуйте. Да-да. Так. Это нас не интересует. Извините, до свидания. Вот ҫавнашкал. Ну, ҫапах та эпӗ каласшӑн, Чӑваш наци конгресс хыпара илес пулсассӑн. Вот вӗсем пӗрле пуҫтарӑнчӗҫ, пӗр ушкӑна, пӗр курсра вӗреннисем. Леонтьев, редактор, Хыпар редакторӗ пулнипе усӑ курса хупласа пырать Архиповӑн ӗҫне-хӗлне. Портнов Константин унта пур, ӗҫленӗ пек туса ҫӳрет. Мӗн тӑвать вӑл, мӗн ӗҫлет вӑл, никам та ним те ӑнланмасть. Хӑй кӗсси валли ӗҫлет-и вӑл, хӑй валли ӗҫлет-и е чӑнах та халӑх валли ӗҫлет-и, никам та ним те пӗлмест. Тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, Валентин Абрамов пурччӗ. Тепӗр хӑрушӑ ҫын пур унта Чӑваш наци конгресӗнче Владимир Александрович Иванов текенскер, профессор текенскер. Миҫе ҫул пӗлеп эп вӑл ҫынна? Мӗн тӑвать вӑл? Конгрессӑн Владимир Александрович Иванов хальхинче эп хӑйне куҫӗнчен каларӑм. Вӑл шӑпах пӑтратаканни халӑха, хирӗҫтерекенни, вӑл шӑпах Чӑваш наци конгресӗн ятне-сумне пӗтерекеннисенчен пӗри. Вот пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем шӑпах Чӑваш наци конгресӗн тӗпелне. Ӑнман чӑвашсем. Никама та хӑйсемсӗр пуҫне юратман чӑвашсем. Ну, тепӗр япалана каласа хӑвармасӑр пултараймастӑп эпӗ. Вӑл, паллах, влаҫ яваплӑхӗ. Влаҫ яваплӑхӗ. Чӑваш Ен ертӳҫисен яваплӑхӗ. Чӑваш наци конгресӗ паян ҫак шайра кӑна пулнӑшӑн, вӑл ҫакӑн пек паян намӑс курнӑшӑн. Санкт-Петербургран килнӗ хӑнасенчен пӗри конгресс иртнӗ хыҫҫӑн ӗлӗкхине аса илчӗ. Пӗр сакӑр ҫул каялла тет ЧНК-н аслӑ пухӑвне, черетлӗ аслӑ пухӑвне килсессӗн пире тет президиум членӗсене чей ӗҫме илсе хӑпарчӗҫ тет ҫак академи театрӗнчех ҫӳле. Ҫавӑнта ун чухне Чӑваш Республикин президенчӗ Федоровчӗ, Чӑваш Республикин культура министрӗ пулнӑскер Ольга Григорьевна Денисова пире, президиум членӗсене, ҫапла каларӗ тет. Нам нужен безликий, но управляемый Геннадий Архипов в качестве руководителя Чувашского национального конгресса. Поняли? тесе каларӗ тет. Кӑна пӗлмелле халӑхӑн. Куратӑр, мӗнле политика тытса пынӑ Чӑваш Ен ертӳҫисем Конгресс тӗлӗшӗпе. Безликий, но управляемый ЧНК ертӳҫи кирлӗ пулнӑ вӗсене. Хӑрушӑ вит. Вот ҫитрӗмӗр ҫак шая. Ҫак шая ҫитрӗмӗр. Безликийпе ку Денисова сӑмахӗ управляемыйпа. Халь айда мӗн пулнӑ, мӗн пулнӑ. Паян кунта лару-тӑру ҫавнашкал. Республикӑна урӑх ҫын ертсе пыма пуҫларӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Чӑваш патшалӑх канашӗн председателӗнче урӑх ҫын ӗҫлет халь, Михайловский мар, Юрий Алексеевич Попов ӗҫлет. Халь ирӗксӗрех шухӑшлама тивет. Республикӑна халь, паян ертсе пыракансене ҫакӑн пекех конгресс кирлӗ. Архипов ертсе пыракан конгресс е ҫапах та урӑхла конгресс кирлӗ вӗсене. Енчен те республикӑна халь те ертсе пыракансене, Игнатьева, Попова, ыттисене ҫакӑн пек конгресах кирлӗ пулсассӑн. Архипов ертсе пынӑ пек тӑвакан конгресах кирлӗ пулсассӑн, вара эпӗ, вара эпӗ аптӑратӑп. Вара ирӗксӗрех шутлама тивет. Е республика влаҫӗ питӗ хӑравҫӑ власть пирӗн. Енчен те вӑл чӑваш халӑхӗн вӑйлӑ, сумлӑ, хисеплӗ организацийӗнчен шикленет пулсассӑн. Е, е чӑнах та пирӗн халӑха ним те кирлӗ мар, е пирӗн халӑх вилӗм ҫулӗпе утать. Е чӑнах та эпир пуласлӑхшӑн тӑрӑшмастпӑр, эпир чӑнах та пурӑнса йӑлӑхнӑ, пурӑнса ывӑннӑ халӑх. Ирӗксӗрех ҫавӑн пек шутлатӑн. Ну, эп пӗтӗмпех хура тӗспе ҫеҫ сӑрласшӑн мар, мӗншӗн тесессӗн Алло. Салам, Иван. Кунта вот телевидение интервью паратӑп офисра. Килен, да? Кил, давай. Эп пӗтӗмпех ҫапах та хура тӗспе ҫеҫ сӑрласшӑн мар. Пӗтсех пӗтмен-ха эпир, чӑвашсем. Куратӑп, йӗри-тавра питӗ нумай ӑслӑ-тӑнлӑ, вӑйлӑ чӑваш ҫынни. Власть системинче те пур вӗсем, наукӑра та пур вӗсем, культурӑра та, искусствӑра та пур вӗсем, бизнесра та пур вӗсем. Ҫавсем мана шанчӑк параҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫак шӑпах конгресс вӗҫленсессӗн эпир чей ӗҫме кайса лартӑмӑр. Ятлӑ-сумлӑ чӑвашсемпе пӗрле, унта генералӗ те пулчӗ, унта ыттисем те. Эп хам валли уҫрӑм сӑмахран Алексей Лапшин текен чӑваша. Бизнесмен, пуян ача. Елчӗк районӗнчен. Халиччен илтнӗ кун пирки нумай вӑл депутат пулма та хӑтланса пӑхрӗ суйланаймарӗ депутата. Анчах та вот халӗ унпа калаҫса куртӑм эп, эп куртӑм тӗлӗнмелле ӑслӑ ача, халӑх пирки, халӑх пуласлӑхӗ пирки шухӑшлакан ача. Вӑл шухӑшлать кӑна мар, унӑн идейисем пур, унӑн проектсем пур. Вӑл курать Чӑваш наци конгресӗ хальхи саманара 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче мӗнле пулмаллине вӑл питӗ лайӑх курать вӑл. Вӑл прагматик паллах, вӑл ля-ля-ля мар. Ун пек ҫынсем питӗ нумай. Хамӑр республикӑра та, республика тулашӗнче те. Ҫавӑнпа та шанчӑка ҫухатмастпӑр. Халӑх пирӗн пӗтсех пӗтмен-ха. Вӑтаквак ушкӑн Архипов тата унӑн команди тахҫан вулаттӑмӑрччӗ ача чухне Тимурпа унӑн команди ятлӑ кӗнеке вулаттӑмӑрччӗ. Архиповпа Архипов команди пирӗн халӑха пӗтерсех пӗтереймерӗ-ха. Нихҫан та пӗтереймест те. Анчах та пӗр пӗр йыша пухӑнма Паллах, ҫак команда, ҫак ушкӑн пире нумай чӑрмантарчӗ. Мӗншӗн? Ну, туса хурас халь тепӗр конгресс. Каллех пирӗн халӑха чыс тумас вӑл. Татах пайланатпӑр. Капла та тӑватӑ писательсен союзӗ. Юхма Мишшин кӑна икӗ писательсен союзӗ. Пӗри Чӑваш писательсен союзӗ, тепри Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗ, тепри Хветӗр Агиверӑн союзӗ, тепри халь Павлов ертсе пыракан союз. Кама эпир савӑнтаратпӑр? Тепӗр организаци туса курса, тепӗр конгресс туса курса. Ҫавӑнпа та пӗртен-пӗр ҫул пур пирӗн валли Архипова, пирӗн вилӗмсӗр Тимура, вот, Тимурпа унӑн командине калама вӑхӑт ҫитнӗ. Ачасем ҫитет. 15 ҫул пӑтратрӑр халӑха, 15 ҫул Чӑваш наци конгресӗнче хуҫалантӑр. Тавах сире ырӑ та пархатарлӑ ӗҫӗрсемшӗн, анчах та ҫитет. Ҫӑпатан кантри пур, шурсӑрхӑн хӳри пур. Тавах сире, чипер кайӑр. Вот ҫавӑн пек каламашкӑн вӑхӑт ҫитнӗ. Ку сӑмахсене ман ҫеҫ каламалла мар паллах. Ку сӑмахсене Атнер Хусанкайӑн е Олег Цыпленковӑн ҫеҫ каламалла мар. Ку сӑмахсене чи малтан тепӗр хут калатӑп, Чӑваш Республикине ертсе пыракансен каламалла. Енчен те вӗсене Ҫакӑн пек конгресс кирлӗ мар пулсассӑн, чӑваш халӑх ятне яракан конгресс кирлӗ мар пулсассӑн, енчен те вӗсем халӑха чӑнах та юратаҫҫӗ, ырӑ сунаҫҫӗ пулсассӑн, енчен те вӗсем пирӗн халӑха чӗрӗлӳ ҫулӗ ҫине тӑратас теҫҫӗ пулсассӑн, вӗсен вӑраха ямасӑр хӑйсен сӑмахне татса каламалла. Геннадий Николаевич Архипов, тавтапуҫ сана, тархасшӑн пушат, Чӑваш наци конгресӗн пуҫлӑхӗн пуканне. Вӑл пукан ҫине чӑннипех те ҫав пукана йышӑнма тивӗҫлӗ ҫын лартӑр. Вот кунта сӑмах май каласан, Валерий, эп сакӑр ҫулхи мине каласа панӑ-ҫке, пуҫтарса вӑл тупсӑмӗ пӗлет мӗн кӑҫта пулса. Шӑп та лӑп сакӑр ҫул каялла чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ хӑйӗн кӗрекинче ҫак ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Пулас конгрессӑн е аслӑ пухӑвӗнче эпир вара Геннадий Николаевич Архипов президент пулма тивӗҫлӗ мар. Ун вырӑнне эпир альтернативлӑ тепӗр кандидатура тӑратрӑмӑр. Ӑна питӗ ҫапса хутпа патӑмӑр кайса. Вот вара ун чухне чӑнах та шӑв-шав пуҫланчӗ, мӗнле вӑл капла урӑх ҫын тӑратаҫҫӗ. Вара питӗ вӑйлӑ ӗҫленӗ ҫынсемпе вот пуҫтарнӑ. Шел пулин те, ҫак эпир тӑратнӑ хута вуласа памарӗҫ пухура. Ҫук. Вуласа памарӗҫ, каламарӗҫ. А эпӗ мана делегата суйланӑ ҫынна мана мандат та памарӗҫ. Ҫавӑнтанпа конгреса эпир пире чӗнсе каймаҫҫӗ. Ну, Олег Михайлович, ку тепӗр хут эс калани ҫирӗплетет. Конгресс ку таранччен мӗнле ӗҫленӗшӗн е мӗнле ӗҫленӗ пек туса пурӑннӑшӑн, конгресс мӗн патне ҫитнӗшӗн ҫапах та пуринчен ытла республикӑна ертсе пыракансем яваплӑ. Ҫав. Мӗншӗн тесен те ҫыннисем вӗсем, калӑпӑр, халӑхӗ те калӑпӑр, пирӗн пек общество организаци те ӑна эпир тахҫанах пӗлнӗ, каланӑ, ҫырнӑ, вӑл ыйтӑва тӑратнӑ. Анчах та ӗнтӗ мӗнле калас вот власть, паллах, тӳре-шарасен, паллах, вӑйлӑрах сӑмахӗ. Паллах. Алло? Ага, пӗр самант. Сейчас продукция время. Ӗнтӗ пирӗн поэтсем каланӑ малалла-ха пурнӑҫ малалла тет. Тепӗр поэт калать, пурӑнатпӑр-ха тет. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ пирӗн пулас та пирки шухӑшламалла. Вот, сӑмахран, хальхи вӑхӑтра сан шухӑшупа Чӑваш наци конгресс умӗнче тата чӑваш халӑх умӗнче тӑракан ҫивӗч ыйтусем, мӗнле ыйтусем вӗсем? Ман шутпа пӗрремӗшӗ вӑл конгреса хӑйне ҫӗнетсе улӑштарасси. Чи ҫивӗч ыйту конгресшӑн паян конгреса улӑштарса ҫӗнетесси е ҫӗнетсе улӑштарасси. Пачах та урӑх ҫынсен килмелле конгреса ӗҫлемешкӗн. Архиповӑн каймалла унтан, Леонтьевӑн каймалла, унӑн мораль тӗлӗшӗнчен ирӗк ҫуккӑ, ЧНК вице-президенчӗ шутланса тӑмашкӑн. Сӑмах май каласассӑн мана редакцире ӗҫлекенсем каласа параҫҫӗ. Леонтьев господин лере хыпарӑнчӗ хӑйӗн редакцинче калать, тет, ай, вӑл конгресс пӗтнӗ, вӑл Архипов ӗҫлемест, а хӑй хӑҫантанпа Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ шутланса тӑрать. Вот ҫав пек вӗсем пирӗн питӗ-питӗ чаплӑ чӑваш патриочӗсем, кавычкӑри патриотсем. Каймалла вӗсен пулин те конгреса ертсе пыма чӑнах та пӗтӗм халӑх пӗлекен, хисеплекен ҫынна суйлас пулать, лидер пӗрре пулмалла. Анчах та ҫапах та конгреса коллективлӑ майпа ертсе пыма пуҫламалла. Эпир паян пӗлместпӗр, кам президиум членӗсем, кам мӑн канаш членӗ тата ытти ним те вӑрттӑн тӑваҫҫӗ пӗтӗмпех. Ним тӗлли-палли те ҫуккӑ. Веҫ уҫӑмлӑ пулмалла, халӑхӑн пӗлмелле. Акӑ ЧНК пуҫлӑхӗ, сӑмах май каласассӑн, ӑна ЧНК президенчӗ теме ман шутпа пӑрахтармалла. Вот республика пуҫлӑхне президент тума пӑрахтарчӗҫ. Ку ытла, мӗнле калас, президент тени ну, ман шутпа, пӑрахтармалла. Вӑл, вӑл пулмалла ЧНК президиумӗн председателӗ, вот эпир писательсен союзӗн правлени председателӗ тетпӗр. Ҫапла ведь-ха? Питӗ сумлӑ ҫынсене суйлас пулать ЧНК-н ертсе пыракан органӗсене. Вӑл списока пӗтӗм халӑх патне ҫитермелле. Эпир паян пӗлместпӗр, калӑпӑр, ваттисен канашӗнче камсем шутланса тӑнине. Питӗ усӑ курчӗҫ вӑл ӑнлавпа. Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашӗ тенипе питӗ Кибеч юлташ питӗ усӑ курчӗ нумай ҫулсем хушши. А кам вӑл канаша? Эпир ҫаплах. Пӗлмесӗр пурӑнтӑмӑр. Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ, паллах, укҫа-тенкӗсӗр ним тума та ҫук. Паянхи кун вот коллег Алексей Лапшин калани патне таврӑнатӑп. Вӑл калать, Чӑваш наци конгресӗн патшалӑхран пӗр пус та илмелле мар. Бюджетран, калӑпӑр, культура министерстви урлӑ унта тата ытти те. Унӑн хӑй тӗллӗн, хӑйӗн укҫи-тенкипе пурӑнмалла. Кун валли тав турра паян пур пирӗн питӗ пуян, питӗ-питӗ пуян чӑвашсем те пур пирӗн. Вот вӗсемпе пӗр чӗлхе тупсассӑн, вӗсене хӑйсене пулӑшса пырсассӑн конгресс хӑй енчен ҫапла вӗт-ха, тата вӗсенчен пулӑшу ыйтсассӑн конгресс, ман шутпа, тума пулать фонд, ЧНКна тытса тӑмашкӑн унӑн аппаратне, унӑн ӗҫне туса пымалӑх фонд тума пултараҫҫӗ укҫа-тенкӗллӗ чӑваш ҫыннисем. Ку вӑл ЧНКна ирӗклӗрех пулма май парать. Тата ытти те, тата ытти те. Ну, тӗп тӗллевӗ паян ҫапах та чи ҫивӗч ыйту ЧНК ертӳҫине тата ертӳҫӗсене улӑштарасси. Кунсӑр пуҫне, паллах, ман шутпа, Чӑваш наци конгресӗн пуҫламӑш организацийӗ кашни районта пулмалла. Ҫав шутра Пӑрачкав районӗнче, ҫав шутра Улатӑр районӗнче те пулмалла. Кашни республикӑри кашни районта пулмалла. Унсӑрӑн мӗнле организаци эпир? Ҫапла вӗт-ха. Тата вӑл ячӗшӗн пулмалла мар вӑл пуҫламӑш организацисем, вӗсем ӗҫлекен организацисем пулмалла. Республика тулашне илес пулсассӑн унта уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Халӑх йышӗ чакса пырать. Халӑх пуласлӑхӗшӗн кӗрешмелле. Чӑваш наци конгресӗ тумасассӑн. Кам тӑвать ҫакна? Вӑл паллах Архипов унта вон трибуна ҫине тухать те унта кӑкӑрне шаккать. Вот эпир ун пек тӑватпӑр, эпир кун пек тӑватпӑр, эпир ун пек тӑватпӑр. Кӑшкӑрса ӗҫленипе инҫе каяймастпӑр эпир. Шӑппӑн ӗҫлемелле. Анчах та пӑспа мар, ӑспа ӗҫлемелле. Ну, паллах, республика влаҫӗпе пӗр чӗлхе тупса ӗҫлемелле. Тӗллевӗ пӗрех. Конгресс тӗллевӗпе, Игнатьев тӗллевӗ, Патшалӑх Канашӗн тӗллевӗ. Тӗрӗссипе илсессӗн пӗрех е ҫапла пулмалла. Пулмалла. Тӑван халӑха пысӑк пуласлӑх туса парасси, сумлӑ пуласлӑх туса парасси, чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклесси, республикӑна аталантарасси, культура тӗлӗсемпе те, экономика тӗлӗсемпе те. Кунта хирӗҫӳ пулма пултараймасть. Вот ку ыйтусене ман шутпа вӑраха ямасӑр татса памалла. Ҫак ыйтусене те татса памасассӑн ман шутпа кун пек конгресс тек никама та кирлӗ мар. Мӗне кирлӗ вот халяк, ну пуҫтарӑнтӑмӑр. Академи драма театрӗнче 11-те пуҫланчӗ пулмалла та унта иккӗ ҫурра вӗҫленчӗ. Мӗскер? Усси, мӗскер? Кам, мӗн тухса калаҫрӗ? Ӑҫта Атнер Петрович Хусанкая илмесессӗн кам ӑслӑ-тӑнлӑ сӑмах калаканни пулчӗ ӗнтӗ? Архипов докладне илсессӗн намӑс вит мӗн терӗ вӑл? Ӑна никам та ӑнланмарӗ тӗрӗссипе илсессӗн. Резолюци йышӑнмарӑмӑр. Резолюци мӗнне проектне проекчӗ пеккине тухса вуласа пачӗ пире коллег ҫав Владимир Александрович Иванов профессор текенскер. Ман хыҫра хӗрарӑмсем лараҫҫӗ. Валерий Владимирович, эпир нимӗн те ӑнланмастпӑр. Мӗн тесе каласшӑн вӑл теҫҫӗ. Эп те нимӗн те ӑнланмарӑм. Урӑхла каласассӑн, акӑ Чӑваш наци конгресӗ 20 ҫул тултарнӑ ятпа ирттернӗ пуху вӑл ячӗшӗн ирттернӗ пуху ҫеҫ пулчӗ. Вӑл никама та ним усӑ та памарӗ. Вӑл укҫана сая яни ҫеҫ пулчӗ. Эп татса калатӑп кун пирки. Ну, унта пӗр лайӑх енӗ пулчӗ ҫав республика тулашӗнчи чӑвашсем е республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсен организацине ертсе пыракансем Шупашкара килсе пӗр-пӗринпе тӗл пулма, сӑра курки шаккама пултарчӗҫ. Вот ҫакӑ, паллах, вӑл лайӑх, кӑна йышӑнас пулать. Ытти, ытти вӑл вӑхӑта сая яни ҫеҫ пулчӗ. Укҫа-тенкӗ тенӗрен, эс калӑпӑр халь патшалӑх канашӗнче те калӑпӑр ӗнтӗ мӗн пуп ҫӳретӗн. Конгреса пирӗн патшалӑх мӗн чухлӗ укҫа уйӑрса парать ҫулталӑкне? Ӑна эп пӗлместӗп. Каллех вӑрттӑнлӑх. Каллех вот мӗнле ӗҫлет Архипов тата унӑн командин стилӗ. Устава кӑтартмаҫҫӗ халӑха. Ҫав уставне курма пуҫланӑ. ЧНК пуҫлӑхне. Кам суйлать? Президиуме съезд суйлать-и, миҫе ҫуллӑха суйлаҫҫӗ, хӑҫан черетлӗ съезд пулмалла, аслӑ пуху пулмалла, никам та ним те пӗлмест. Пытараҫҫӗ халӑхран устава. Вӑл устав пичетленмелле, Хыпар хаҫатра, Советский Чуваши хаҫатра ӑна пурин те пӗлмелле. Ӑна пӗлмелле вӑл, ҫавӑнпа вӑл Чӑваш наци конгресӗ. Укҫа-тенкӗне илес пулсассӑн каллех никам та ним те пӗлмест. Мӗн чухлӗ укҫа панӑ? Хула пуҫлӑхӗ Черкесов сӑмахран каларӗ, пӗр эрне каялла тӗл пултӑмӑр эпир унпа. Виҫӗм ҫул тет Акатуй ирттерме 300 тенкӗ, а 300 пин тенкӗ патӑмӑр тет. Конгресса. Конгресса. Акатуй. Акатуй ирттерме кӑна. Акатуй ирттерме кӑна. Наличкӑпа панӑ ӑна, эп пӗлнӗ тӑрӑх. Отчет ку таранччен те парса пӗтермеҫҫӗ тет. Хальхинче эп пӗлнӗ тӑрӑх аслӑ пуху текен япалана ирттермешкӗн пӗрремӗшӗ культура министерстви театра аренда укҫисӗр панӑ. Кунсӑр пуҫне эп пӗлнӗ тӑрӑх 200 пин укҫа уйӑрса панӑ. Кунсӑр пуҫне спонсорсем панӑ мана пӗрисем каланӑ тӑрӑх Чуваши текен фонд 50 пин панӑ тет. Пачӑр, эп памалла мар тесе каламастӑп, тӑванӑм. Пачӑр, анчах та пӗлмелле ӑна, веҫех пӗлмелле халӑхӑн. Акку кун чухлӗ панӑ, акку кун чухлӗ панӑ, ак ҫакна тумашкӑн ҫакӑн чухлӗ укҫа кайнӑ, ак документсем, ак отчет. Нимӗн те ҫуккӑ-ҫке-ха. Паллах, тем те шутлать халӑх. Паллах. Кӗсьене чикмеҫҫӗ-ши? Ӗҫке-ҫике тума каймасть-ши укҫа тесе? Паллах, шутлаттарать вӑл ун пек. Конгресӑн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫав шутра укҫа-тенкӗпе мӗнле усӑ курни те пӗтӗмпех халӑх куҫӗ умӗнче пулмалла, уҫӑмлӑ пулмалла. Унта вӑрттӑнлӑх пулмалла мар. Вӑл мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм наци шайӗнчи организаци, общество организаци. Ӑна Архипов туман, ӑна Портнов туман, ӑна Оринов туман, ӑна Леонтьев туман, ӑна пӗтӗм чӑваш халӑхӗ тунӑ вӑл организаци. Кирлӗрен тунӑ. Ӗҫсӗр аптранӑран мар. Вӗсем ҫакна пачах та шута илмеҫҫӗ. А хӑйсем хисеплӗ ҫынсем пулаҫҫӗ. Пире кӗтеҫҫӗ халӑх хисеплессине. Ӑҫтан халӑх хисеплетӗр сире енчен те эсир хӑвӑр халӑха выльӑх кӗтӗвӗ вырӑнне хуратӑр пулсассӑн. Вот Атнер Петрович Хусанкай пӗр ҫапла каланӑччӗ, Шупашкарта чӑваш пулма йывӑр. Вот. Мӗнле ҫак? Эп вӑл тавлаштаракан тезис, паллах, вӑл мӗнле каламалла, йывӑр та, ҫӑмӑл та. Пӗрремӗш ун пек те, кун пек те эпир ҫапах та тӑван республикӑра пурӑнатпӑр. Тӑван республикӑн тӗп хулинче пурӑнатпӑр. Шупашкар тем тесессӗн те вӑл чӑваш хули. Вӑл Саранск мар, вӑл Йошкар-Ола мар, вӑл Ярославль мар. Йывӑр тенине илес пулсассӑн, эпӗ ҫапла ӑнланатӑп Атнер Петрович каланине. Ҫаплах сумра мар-ха чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи сумра мар пулсассӑн Шупашкарта Чӑваш Енре, апла пулсассӑн Чӑваш Енне те сумра мар. Мӗн ӗнтӗ унта куратпӑр ведь маршруткӑра сӑмахран мана билет парӑр-ха тесе чӑвашла калаймастпӑр эпир. Эпир магазинра вот ман хамӑн та эпӗ ӗнтӗ енӗпе ҫапӑҫса ывӑннӑ, вӑл ман ӗҫе кайран тымарлантӑсрӑ малалла. Мана ик кило сысна какайӗ виҫсе пар-ха тесе калаймастӑн. Мӗншӗн тесессӗн сана вӑл пӑхма пултарать сивӗ куҫӗсемпе пӗр-пӗр чиперук. Вӑл калама пултарать, говорите на нормальном языке тесе. По-человечески тесе. Говорите по-человечески теме пултарать. Ӑна эс пӗрремӗн тӑватӑн, вырӑна лартатӑн, калӑпӑр, унта, унта майсем пур унта. Анчах та вӑл кашнийӗнчех вӑл чӗре суранӗ, вӑл кашнийӗнчех вӑл нервӑсем вӑл, вӑл кашнийӗнчех унта эс ун хыҫҫӑн пӗр эрне лӑпланаймасӑр пурӑнатӑн. Ирӗксӗрех иммунитет саккунне шута илсе эс тепрехинче чӑвашла каламастӑн. Чӑвашла каламастӑн, вырӑсла калатӑн. Ку енӗпе, паллах, йывӑр. Ку вӑл тата мӗншӗн йывӑр? А ку тӗрӗс мар вӑл. Вот ҫак тӗрӗс марлӑх ха чӑтма тивни йывӑр. Ҫак вӑл тӗнче шайӗнчи пысӑк тӗрӗс марлӑх. Эпир ҫавна ирӗксӗрех чӑтатпӑр. Тӑван килте пирӗн чӗлхене хакламаҫҫӗ. Вот ҫакӑнпа йывӑр. Ну, тепӗр япала унта, паллах, вӑл каллех вӑл ку власть проблеми. Чӗлхесем ҫинчен калакан саккуна йышӑнтӑмӑр. Ҫапӑҫа-ҫапӑҫа. Сӑмах май каласассӑн, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ хисеплӗ Геннадий Архипов пӗрре те пымарӗ ҫав проекта сӳтсе ямашкӑн. Вӑхӑт ҫуккӑ ведь, пысӑк ҫын Портнова ярать, а Портнов лерен те тӗлӗрсе ларатчӗ вӑл. Ну, йышӑнтӑмӑр эпир вӑл саккуна. Лайӑхӗ, начарӗ вӑл пур саккунӗ. Пӗтӗмӗшле илсен начар мар. Анчах та пурнӑҫланмасть саккун. Пурнӑҫланмасть. Лавкка ячӗсене ҫырас тесен ҫыраҫҫӗ ик чӗлхепе. Ҫырас тесен ҫырмаҫҫӗ. Никам та тӗрӗслемест, никам та контрольлемест. Мӗне кирлӗ вӑл саккун йышӑнни, енчен те вӑл саккуна мӗнле пурнӑҫланнине, вӑл саккун мӗнле пурнӑҫланнине никам та тӗрӗслемест пулсассӑн. Пирӗн ку тӗлӗшпе ноль, никам та ним те ӗҫлемест. Ку вӑл депутатсен совеҫӗ ҫинче, патшалӑх канашӗн совеҫӗ ҫинче ку. Вот ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек это пирӗн телей, пирӗн телей ҫавнашкал тени. Эпир тӗлӗнмелле вӑйлӑ, хӑватлӑ халӑх, тӗлӗнмелле пуян халӑх эпир. Историне илсессӗн, культурӑна илсессӗн, халӑх сӑмахлӑхне, юрӑсене, кӗвӗсене илсессӗн, литературӑна илсессӗн, поэзине илсессӗн, композиторсене аса илсессӗн, вӗсен совеҫӗ таса халӑх умӗнче художниксене илсессӗн, мӗнлерех хӑватлӑ художниксем пур. Космонавт пирки эп каламастӑп та унта, генералсем пирки эп каламастӑп та. Тӗлмелле хӑватлӑ халӑх. Питӗ пысӑк хисепе тивӗҫлӗ халӑх пӗр енчен, тепӗр енчен, тепӗр енчен эпир мӗн пытармалли питӗ нишлӗ халӑх. Хамӑршӑн хамӑр тӑма та пӗлместпӗр, хамӑршӑн хамӑр пуласлӑхшӑн кӗрешме те пӗлместпӗр. Начаррине начар теме хӑраса пурӑнатпӑр. Ҫӗклемеллине ҫӗклеме пӗлместпӗр. Мухтанмаллипе мухтанма пӗлместпӗр. Вот ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Юрать-ха ҫӑкӑр пур тесе хӑвна ху йӑпатан тесе ҫырман интересно. Ну, совет халӑхӗ пирки ҫырнӑ. Ҫапла, ҫапла. Мӗн хакӗ ҫын совет ҫынни, ахаль совет ҫынни. Ҫапла. Ну, тепӗр хут калатӑп, шанчӑка ҫухатмастпӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ман шутпа, Олег Цыпленковӑн ку программине ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем пӑхаҫҫӗ чи малтан, шухӑшлакан ҫынсем пӑхаҫҫӗ. Ӑссӑр ҫынсем валли урӑх телеканалсем пур, урӑх программӑсем пур. Шанчӑка ҫухатмастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ниме пӑхмасӑр ӗҫлетпӗр. Ак ман алӑмра Алексей Воробьевӑн ҫӗнӗ кӗнеки. Ниме пӑхмасӑр эпир ӑна кӑлартӑмӑр. 30 ҫул кӑларман ҫак тӗлӗнмелле хӑватлӑ, чаплӑ поэтӑн кӗнекине эпир ӑна кӑлартӑмӑр. Ак, кӑтартма пултаратӑп. Нарспи кӑларма пултартӑмӑр эпир мӗнлерех альбом. Тавтапуҫ Атнер Петрович Хусанкая литература палӑкӗсем ярӑмран тухнӑ кӗнеке ку. Халь ҫакӑн пек чаплӑ альбом кӗнеке тухмалла. Ҫеҫпӗл ҫинчен тухмалла. Ытти ӗҫсене илес пулсассӑн кӑтартма пултаратӑп акӑ сӑмахран. Ку та вӑл ӗҫ тенӗрен ҫак кӗнекесене акӑ Саланса патра 2000-пе кӑлартӑмӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсем кӗнеке кӑна кӑлартӑмӑр. Акӑ Кавказ поэзийӗ чӑвашла халиччен кун пек кӗнеке тухман пӗрре те. Кавказри вунӑ халӑхӑн 18 поэчӗ. Ӗҫ мар-и вӑл ҫакӑ вӑл? Ӗҫ вӗт вӑл. Вӑл вӗсене те кирлӗ, вӑл пире те кирлӗ. Акӑ Мустай Карим кӗнеки, пушкӑртсен аслӑ поэчӗн кӗнеки чӑвашла кӑна кӑлартӑмӑр. Халь ак сире тӗлӗнтермӗш кӑтартатӑп. Ку вӑл нихҫан пулман япала пулать вӑл. А, кӑна кӑтартса хӑварас пулать. Габдулла Тукай кӗнекине кӑлартӑмӑр чӑвашла. Чӑваш ялӗнче ҫуралнӑ ача. Ҫапла, ҫапла. Мӗне вырӑсла вуланинчен чӑвашла вулама Габдулла Тукая пин хут кӑмӑллӑрах. Питӗ ҫывӑх. Курмастпӑр сан кунта чӑваш хӗрӗ Униҫҫе. Чӑваш хӗрӗ Униҫҫене эпир кӑлартӑмӑр вӑл. Ҫавӑнта пулмалла пӗр самант. Сейчас вӑл тӗлӗнмелле вӑл пӗтрӗ вӑл. Акӑ вӑл чӑваш хӗрӗ Униҫҫе кӑлартӑмӑр. Питӗре хӑҫан тӑххӑрмӗш ҫулта ҫырнӑ повесть. Кунта ик чӗлхепе чӑвашла та вырӑсла халь пӗтрӗ ӑна ниҫтан та чӑвашла тутарла. Чӑвашла та тутарла та ӑна ниҫтан та тупаймастӑн. Но чи пахи эпир халь кӑларатпӑр Нарспи поэмӑна. Тӗнче поэзийӗн шедеврне, вӑл чӑваш поэзийӗн шедеврӗ кӑна мар, эп халь тепӗр хут вула-вула тепӗр хут ҫакна ӑнлантӑм. Ҫичӗ чӗлхепе кӑларатпӑр, пӗр харӑсах, пӗр хуплашка айӗнче. Ҫичӗ чӗлхепе пулать вӑл. Ун пекки пулман. Вӑл ак ҫакӑн хулӑнӑш кӗнеке пулать вӑл. Ҫакӑн хулӑнӑш кӑна истори валли ӳкерсе юлмалла мӗншӗн тесессӗн кайран кӑна ниҫта та кураймастӑн, ак ҫичӗ чӗлхепе. Кунта пулать вӑл чӑвашла, вырӑсла, тутарла. Венгрлине кура Ага, как венгрла тухнӑскер пулать кунта. Ку пӑлхарла, ку тутарла, ку пушкӑртла, украинла. Ӗҫ мар-и вӑл? Ӗҫ вӑл вот пуҫа усмалла мар. Тӑвалла пулсан та малалла. Ирӗксӗрех ҫав Геннадий Николаевич каланине аса илмех тивет. Вӑл питӗ хитре каларӗ конгресса вӑл сӑмаха. Вӑл чӑннипех те вӑл хӑй пӗр сӑвӑ пек, вӑл поэма пек вӑл пӗр йӗрке, анчах та пӗр сӑвӑ. Тӑвалла пулсан та малалла. Ну, паянхи пек ҫеҫ пурӑннипе эпир паллах инҫе каяймастпӑр. Ку вӑл пуласлӑх ҫулӗ мар, ку вӑл пысӑк пуласлӑх ҫулӗ мар, ку вӑл ни пурӑнмастпӑр, ни вилейместпӗр тени. Кун пек эпир инҫе каяймастпӑр. Тӗпрен улӑштарас пулать хамӑр пурнӑҫа, пач урӑхла пурӑнма пуҫлас пулать, хамра хамӑр ытларах юратма пуҫлас пулать, хамра хамӑр ытларах хаклама пуҫлас пулать, лайӑххине лайӑх темелле, начаррине начар темелле, пӗр-пӗрне ҫул пама вӗренес пулать. Ну, калап та-ха, влаҫран нумай килет. Влаҫран нумай килет. Енчен те хальхи влаҫ та ӗлӗкхи влаҫ политикине тытса пырать пулсассӑн, паллах, пире ҫӳлелле ҫӗкленме, тӑвалла утма йывӑр пулать. Ну, мӗн калас, Валерий Владимирович, эс чӑнах та халӑх нервӗ тесе те юратнӑ те, хоть темле поэт та вӑл сисет, таҫтан ӑна Турӑ панӑ ҫӗмӗт туйӑм, вӑл халӑха хальхи вӑхӑтра мӗскер пӑлхантарнине сисет поэт. Ҫавӑнпа та вӑл шӑп лараймасть, хӑйӗн шухӑшне, ӗмӗтне сӑвӑра ҫуратать. Эс яланах хӑй вӑхӑтӗнче ҫак вӑхӑтлӑ сӑвӑсемпе Тикӗн аса илтӗмӗр, мӗн-ха ҫын, совет ҫын. Совет ҫынни. Кайран конгресс йӗркеленӗ вӑхӑтра эс чӑвашшӑн чӑваш тухса вуларӑн. Ҫук, кунта вуламан утӑм хыҫҫӑн утӑм. хыҫҫӑн утӑм. Утӑм ирӗклӗхне. Ирӗклӗхне. Утӑм хыҫҫӑн утӑм ҫаврӑнӑҫ патне. Вот ҫавӑ. Халь кӗтетпӗр, хальхи эс каланӑ ҫак япала килӗшмен. Тарӑхни. Ну, пӑрахӑҫлани сӑвӑ кӗтетпӗр. Эс тӗлӗнмелле вӑйлӑ тележурналист. Эс паян манран веҫ паян илтӗн мӗн илмеллине апла пулсассӑн эп телекуравҫӑсене кӑтартатӑп. Акӑ вӑл манӑн пулас кӗнеке, ҫӗнӗ кӗнеке. Унӑн ячӗ «Ку эпӗ Валерий Тургай». Вот кунта шӑпах эпӗ юлашки ҫулсенче ҫырнӑ сӑвӑсем пулаҫҫӗ. Миҫемӗш, 2008-мӗш, 2012-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ сӑвӑсем. Ну, апла пулсассӑн пӗрне вуласа паратӑп. Чӗрелӳ. Каллех кӑна 2009-мӗш ҫулхи февралӗн 12-мӗшӗнче ҫырнӑ. Каллех Тургай пулса эп тӑтӑм, каллех вут-хӗм сапать чӗрем, эп утса мар, вӗҫсе ҫӳретӗп, каллех эп шӑп 17-ре. Тӑшманӑмсем, паллах, аптранӑ, вӗсем кӗтмен кун пек куна, вӗсем ҫӗнтернӗччӗ чӑнах та, вӗсем тӗп тунӑччӗ мана, вӗсем шутланӑ, ӳкрӗ пӗтрӗ, тек тӑраймасть ура ҫине, Вӗсем пӗлмен ҫӳлти аттемӗр мана чунтан юратнине, вӗсем пӗлмен нихҫан та шанчӑк ман чӗрере сӳнмессине, вӗсем пӗлмен мана ман халӑх шанса савса ыр суннине, вӗсем пӗлмен, вӗсен пӗлме те ҫитмест ӑс-хакӑлӗ вӗсен, турри пулсан вӑл курайманлӑх, вӗсем усалӑн чурисем. Мӗнле инкек халӑран йӑлт кайнӑ ман тӑшмансем, мӗнле инкек Эп ав каллех вӗҫсе ҫӳретӗп 17-ри яшкаччӑ пек. Ну, тата мӗнсене илес пулсассӑн кунта сейчас мне халӑх темипе ӗҫлеме пуҫланӑ кӑна халь. Вӗсем халь ку пичетленӗ сӑвӑсем е ыттисемпе пӗрле пичетленисем тата Ҫук, ҫӗннисем? пичетленмен кӗсем ниҫта та. Ҫаксем ниҫта та пичетленмен. Ниҫта та Ҫавӑн чухлӗ сӑвӑсем. Ҫавӑн чухлӗ кӗсем веҫ ҫӗннисем. Веҫ ҫӗннисем. Сейчас. Пӗр самант ятарласа кӗсене хатӗрлемен. Пӗр самант. Сейчас. Эпир калаҫнипе ҫыхӑнса тӑракан сӑвӑ. Тӑххӑрмӗш ҫулхи апрелӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫырнӑ. Халӑх та чирлет иккен, халӑх та чирлет. Уҫӑ сывлӑшсӑр юлсан халӑх та чирлет. Кӑмӑлӗ ун пусрӑнчӑк, ҫук тӗллевӗ ун тӗссӗр тӗлӗк евӗрлӗ, уншӑн ҫутӑ кун. Ай ытла та йывӑр-ҫке чирлӗ халӑха, вӑйӗ ҫук ун ӑнтӑлма, ҫут пуласлӑха ҫаратаҫҫӗ уҫҫӑнах ҫав мӑнтарӑна, витӗннӗ хыт-хурапа, ҫаранпа ана. Урса кайнӑн ҫил улать, хӳтлӗхӗ те ҫук, йӑлт ванать, йӑлт арканать, халӑх чирлӗ чух йӑлт ванать, йӑлт арканать, Чӗрӗлле ҫӗрет, халӑх та чирлет иккен, халӑх та чирлет. Ну, кӑштах. Ну, эп яланах вӗҫӗнче ҫакӑн пек ыйтатӑп ӗнтӗ. Тен, Вот, Валерий, чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Ҫакна мӗнле ӑнланатӑн Вот так нумай ҫын ыйтать япалана. Вот ҫакӑнта мӗскер вӑл? Ахаль тухса кайнӑ япала вӑл е философиллӗ шухӑш ҫакӑнта пур? Халӑх вӗт хӑйне ҫакӑн пек хак панӑ. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тенине пуҫласа кам калани эпир паллах халь пӗлейместпӗр. Анчах та сӑмах ҫаврӑнӑшӗ пур. Сӑмах ҫаврӑнӑшӗ илемлӗ. Ку сӑмах ҫаврӑнӑшӗ, ку шухӑш, ман шутпа, вӑл пӗрремӗшӗ пире кирлӗ чунӑмӑрсене йӑпатма, йӑпатма кирлӗ чунӑмӑрсене, эмел вырӑнне кӑштах чунсене сиплеме. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗлетпӗр, тӗнче нихҫан та пӗтмест. Вӑл пӗтме пултараймасть. Унта тӗп шухӑшӗ ҫавӑнта. Тӗнче пӗтмест пулсассӑн апла чӑваш та пӗтмест. Тепӗр енчен илсессӗн нимех те ҫук. Ку сӑмах ҫаврӑнӑшӗнче вӑл хитре сӑмах кӑна теме пулать. Ну, пӗри каланӑ та хитре ҫавӑрттарса хунӑ та ҫавӑ ҫеҫ. Эп пит усӑ курмастӑп ку сӑмах ҫаврӑнӑшӗпе. Вӑл мана ҫывӑх япала мар. Эп сӑмах май каласассӑн пит усӑ курмастӑп ҫав ҫапла пултӑр тенипе. Унта хальхинче чуна илетчӗҫ Чӑваш наци конгресӗнче. Ҫапла пултӑр, тет Архипов. Темскер калаҫҫӗ те ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр тес Хайль Гитлер тенӗ пек. Ну, ну ӑна пӗрре каламалла, ӑна иккӗ каламалла. Вӑл эп ӑнланатӑп, вӑл темле тупа сӑмахӗ вӑл тата ытти те. Но ӑна енчен те 25 хут каласассӑн, вӑл пӗтӗмпех йӳнелсе каять, вӑл вӑл пӗтӗмпех вӑл пӑсса хуни пулать вӑл. Вот ҫавӑн пек ҫавӑнпа та эп усӑ курмастӑп тӗрӗссипе илсессӗн чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тенипе. Калап та пӗр енчен питӗ илемлӗ сӑмах ҫаврӑнӑш, илемлӗ шухӑш, тепӗр енчен унта вӑл хитре сӑмах кӑна. Вот халӗ ҫамрӑк-ха ӗнтӗ, тен, калӑпӑр. Ага, ҫамрӑк, аллӑ пӗрре. Аллӑ пӗрре. Эп Сарантас ларать та когда. Ну вот яланах хамӑра ҫамрӑк чухне туятӑп иксӗмӗр. Чун ватӑлмас, чун ватӑлмас вӑл тӗрӗсех. Ну вот пурпӗрех калӑпӑр, халал тетпӗр ӗнтӗ ҫапла-ха. Сан хӗрӳсем ӳссе пыраҫҫӗ калӑпӑр. Халӑх, эс халӑх поэчӗ. Хӑвӑн халӑхна халал сана каланӑ пулсан, Валерий, халал пар-ха халӑхна, эс мӗн каланӑ пулӑттӑн? Ай-яй, ку питӗ, питӗ кӑткӑс ыйту. Эс мана аптӑратса пӑрахрӑн кун пек ыйтупа. Эп хатӗр мар. Эп хатӗр мар. Вот алла чӗре ҫине хурса калатӑп. Эп халал пама хатӗр мар. Тата ман шутпа хальлӗхе ман тивӗҫӗм те ҫуккӑ. Вӑл шая ӳссе ҫитмелле. Тӑван халӑха халал памашкӑн тивӗҫлӗ пулмалла, пӗтӗм пурнӑҫупа, пӗтӗм ӑс-хакӑлупа тунӑ. пархатарлӑ ӗҫӳсемпе эп хальлӗхе вӑл шая ҫитмен, эп тивӗҫлӗ мар хальлӗхе халал памашкӑн халӑха. Ҫук, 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 ун пек ҫылӑха кӗрес мар. Анчах та тӑван халӑха чунтан юратни пирки паян та, ыран та калама пултаратӑп. Эп чӑнах та чунтан чӗререн юрататӑп чӑваш халӑхне. Эпӗ питӗ савӑнатӑп чӑваш пулса ҫуралнӑшӑн, вот урӑх халӑх ҫынни пулса ҫуралманшӑн. Эп мана питӗ килӗшеҫҫӗ чӑваш юррисем. Мана питӗ килӗшет тӑван ял халӑхӗ, кӳршӗ-аршӑ. Мана питӗ лайӑх ҫынсем ҫуратса ӳстернӗ. Аттепе анне, паллах. Эп питӗ илемлӗ вырӑнта ҫуралса ӳснӗ, Кӗтне тӑрӑхӗ. Мана питӗ килӗшет Атӑл. Эп Атӑлсӑр пурӑнаймастӑп. Эпир питӗ юратап Шупашкара. Калап та эп ҫичӗ кун пурӑнсассӑн ӑҫта пулсан эп тунсӑхлама пуҫлатӑп. Пӗрремӗш хут Югославире эп туйса курнӑччӗ. Мӗскер веҫ йӗркеллӗ, тинӗсӗ те пур, апачӗ те чаплӑ, тусем те унта, Черногори тӑвӗсем. Мана темскер ҫитмест, эп тунсӑхлатӑп Чӑваш Еншӗн. Ҫавӑнпа та эп телейлӗ чӑваш пулса ҫуралса ӳснӗшӗн. Эп пӗлетӗп, паян пире хумхантаракан ҫивӗч ыйтусене эпир татса паратпӑрах эпир. Вӑл сехетӗн маятникӗ пур. Вӑл малтан пӗр еннелле сулӑнать, кайран тепӗр еннелле сулӑнать. Чӑваш тӗнчи те паянхи проблемӑсенчен тасалатех вӑл. Конгресс та йӗркеллӗ ӗҫлесе каять. Ҫӗнӗ сӑвӑҫсем килӗҫ ак чӑваш тӗнчине, ҫӗнӗ композиторсем килӗҫ. Экономика аталанӑвӗ те урӑх шая ҫӗкленессе эп шанатӑп. Ҫакна та шанмасассӑн мӗн туса пурӑнмалла ҫӗр ҫинче? Ну, тавтапуҫ, ӑнӑҫу. Тата кӗтетпӗр ҫӗнӗ сӑвӑсем. Тавах, тавах. Телекуравҫӑсене тав тӑватӑп эп Олег Михайлович Цыпленкова тав сӑмахӗ каласшӑн ҫак телеканала йӗркелесе янӑшӑн. Ку вӑл, паллах, 21-мӗш ӗмӗрти кун пек япаласем пулмаллах кирек мӗнле халӑхӑн та. Уйрӑм ҫын тытса тӑмасассӑн, вӑл е ку ҫын тытса тӑмасассӑн вӑл япала пулмасть вӑл. Е паян каланӑ сӑмахсене, шухӑшсене патшалӑх телевиденийӗпе калаймастӑн, анчах та каламаллине каламаллах. Килӗшет-и вӑл кама та пулсан, килӗшмест те каламаллах. Ҫавӑнпа пире чӗлхе ҫӑвар панӑ Турӑ. Вот ҫакна шута илсе паян хам сӑмаха каларӑм. Олег Михайловича эпӗ ӑнӑҫу сунатӑп. Эп пирӗн темле те пулнӑ унпа, хӑй вырӑнче хутшӑнусем пӗр-пӗрне ӑнланманни те пулнӑ. Анчах та вӑхӑт кӑтартса пачӗ, Олег Михайлович Цыпленков хӑй пӗрре суйласа илнӗ ҫултан пӑрӑнмарӗ, пӑрӑнма шутламасть те. Вӑл ҫул тӑван халӑхшӑн чуна парса ӗҫлесси. Ҫавӑнпа та чисто мухтав Олег Михайловича. Пурӑна пуҫларӗ.